Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, ass n lḥisab, imdanen ad ḥesben ɣef mkul awal lbaṭel-nni i yennan. Alaxaṭer s imeslayen-ik ad tettuselkeḍ, s imeslayen-ik ad d-yeɣli fell-ak uḥekkam. Ussan-agi, deg nnuba n lexbar n lxir, nettḥebbir ɣef lmizan n Ṛebbi. Nesla akken Sidna Dawed zik yettwaḥseb d aḥeqqi zdat Ṛebbi, mačči ɣef lxir i yexdem, lameɛna imi yeṣfa wul-is. Ṛebbi ur iḥesseb ara am akken ḥesben medden, imi nutni ttmeyyizen bunadem s wayen ibanen i wallen-nsen kan. Lameɛna Ṛebbi yettwali seddaw lḥasanat-nni, yettwali ixemmimen d ṛṛay n wul. Yettwakteb deg lemtul n Sidna Sliman, wi izemren ad yini, ṣfaɣ ul-iw, neqqaɣ si ddnub-iw. Sin lmizanat, sin lkilat, i sin ikreh-iten Ṛebbi. Sidna Dawed ilan d argaz issefraḥen Ṛebbi, imi ixdem irkul lebɣi-ines. Idɛu Ṛebbi, inna-d, a Ṛebbi, xleq deg-i kečč ul iṣfan, ɛawed deg-i kečč ṛṛuḥ iǧehden. Amek i yenǧem bunadem ihi ad yeḥseb izmer iman-is ad yerbeḥ laxert, ad yaf ttwab s lxir ixeddem? Alaxaṭer mebla asmir n yidammen ulac leɛfu, ḥaca d idammen n Sidna Ɛisa i aɣ-ittṣeffin seg ddnub akk. Ḥaca win iwumi yeṣfa wul-is s idammen n Sidna Ɛisa, alaxaṭer d Ṛebbi i t-iceggɛen, d lefdi ɣef ddnubat imdanen irkul. Lmumen-nni yesɛa imiren deg wul-is tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, yis i yezmer ad iɣleb cciṭan d ccehwat n dir ilan deg wul-is. Alaxaṭer Ṛebbi yettmeyyiz diɣen lḥala n wulawen-nneɣ deg lweqt ujerreb. Yettwali ma nesɛa amenni, ad neffeɣ d lɣalbin, neɣ nettwaɣleb. Neqqar, ad yeɛfu Ṛebbi ass aneggaru, ncallah. Ddurt iɛeddan, nesla akken Ṛebbi ur yettmeyyiz ara lḥasanat n bunadem, lameɛna lecɣel ixeddem, ama d win yettwaxedmen s tuffra, ama d win yettwaxedmen ɛinani zdat medden, iwakken ad skaddben. Deg wayagi ila ddnub, imi zzux zdat Ṛebbi d ddnub ɣef ara yeḥkem. A leḥbab, ulac aḥeqqi zdat Ṛebbi ula d yiwen kan. Denben akk ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima Ṛebbi, ɣas ma xedmen lxir, alaxaṭer mazal ila ddnub deg wul mkul yiwen. Ittwakteb s nniɛma ay tettuselkem s laman, ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi. Mačči s lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Lmizan n Ṛebbi ṣaḥḥan, ur ittneḥyaf ḥedd. Mačči kan ulawen d ixemmimen i yettmeyyiz, mačči kan d lecɣel i ixeddem i yettwali, lameɛna ittmeyyiz ula d imeslayen i d-ffɣen seg uqemmuc n bunadem. Isell taẓallit n win ittedɛun ɣur-s. Isell diɣen rregmat i ireggem deg uxxam, win i ḥesben ḥaca d tameṭṭut d warraw-is i yeslan ayen i d-yenna. Ṛebbi ittḥessis diɣen i lekdeb-nni i d-iffɣen am aman deg uqemmuc n win icehden s ẓẓur ɣef uɛdaw-is. Ittwakteb lɛinṣer, ɛni isureg-d seg yiwen imi aman iẓidanen d waman irẓagen? D tidet, akken ay nesla seg lina, ass n lḥisab imdanen ad ḥesben ɣef mkul awal n lbaṭel-nni i yennan. Alaxaṭer s imeslayen-ik ad tettuzekkiḍ, s imeslayen-ik ad d-yeɣli fell-ak uḥekkam. Ɣur-wet ass n lḥisab, ad icehhed fell-awen Sidna Ɛisa, akken i d-icehhed ɣef wat ddin di lweqt-is, imi d-yenna, luma-agi tettkabar-iyi s uqemmuc kan, lameɛna ul-is yebɛed fell-i. Yettwakteb, ma ur idnib ara walbeɛḍ s imeslayen, d argaz ikemlen, izmer ad iselgem lǧetta-s akk. Ma nettuqim algam deg imi iɛawdiwen, iwakken ara ɣ-dewɛen, nreced diɣen akk lǧetta-nsen. Atnaya ula d lbaburat, ulamma meqqrit nezzeh, ttwaḍeggren s waḍu iǧehden, ttunehren s ddemman amecṭuḥ s lebɣi n umḍebber n ssfayen i t-itezzin. Akkagni iles d amecṭuḥ gar lejruḥ, issemɣar iman-is ɣef leḥwayeǧ timeqqranin. Ẓret akken tezmer times tamecṭuḥt ad tecɛel tizgi tameqqrant. Ula d iles d times, d ddunit lbaṭel gar lejruḥ-nneɣ. D iles i yessamsen akk lǧetta, icɛel tikli n tudert imi icɛel iman-is di lǧehnama. Iles ula yiwen bunadem ur izmir ad tt-iseḥret. D ccer ur tezmir ara ad t-qerɛen, iččur d ssem ineqqen. Yis nettbarek Ṛebbi, Baba-tneɣ, yis nettsenɛal imdanen i ittwaxelqen ɣer ṣṣifa Ṛebbi. Seg yiwen imi ad teffɣent lbarakat d nnɛala. Ur issefk ara, aytmaten, ad yili akka. Lɛinṣer, ɛni isureg-d seg yiwen imi aman iẓidanen d waman irẓagen? Yiwet tnuqlet, aytmaten, ɛni tezmer ad tarew azemmur neɣ taqerrumt n lexrif? Aman imerɣen ur zmiren ara diɣen ad rren aman iẓidanen. Aytmaten d isetma, Ṛebbi ur yebɣi ara bunadem ilan d bu mexluḍ deg tikli-ines. Yeɛreḍ ad yeffer ccer ilan deg wul-is s lxir i yexdem s ifassen-is. Ṛebbi yettqellib win ara iqerben ɣur-s s wanuz am Sidna Dawed imi d-yenṭeq s imeslayen deg Zabur: A Sidi Ṛebbi, nuja ɣur-k, ɣiwel as-d ɣur-i. Efk-d ameẓẓuɣ i ṣṣut-iw mi ara ɛeggḍeɣ ɣur-k. Taẓallit-iw ad tili zdat-k am lǧawi, arfad deg ifassen-iw am tikci n temdit. A Sidi Ṛebbi, uqem aɛessas i yimi-w, ɛass tewwurt i icenfiren-iw. Ur smiliw ara ul-iw ɣer wayen n dir, iwakken ara xedmeɣ lecɣel n ddnub, nekk d ixeddamen n lbaṭel. S wayen ay nesla ɣef Sidna Dawed ɣer tura, nefhem ila d argaz i aɣ-yifen nezzeh s tikli-ines. D argaz yessefraḥen ul Ṛebbi imi ixeddem irkul lebɣi-ines. Lameɛna iɛqel iman-is d amexluq iwelwan, ur nezmir ara ad iṭṭef aqemmuc-is. Wissen ma tella temɣart iḥessisen iḍ-agi ur nessin ara ad teṭṭef aqemmuc-is, ulamma tettruḥ ɣer lǧameɛ ad teẓẓal, imken truḥ ɣer lḥiǧ diɣen, lameɛna seg uqemmuc-nni si tteffɣen imeslayen iqedsen, tteffɣen diɣen imeslayen iqebḥen, imeslayen iferqen tiǧaratin-is, imeslayen n lekdeb. Sidna Dawed iɛqel iman-is akken illa zdat Ṛebbi, iɛeggeḍ ɣur-s, issuter-as i Ṛebbi ad iuqem aɛessas i yimi-s, ad iɛass netta tewwurt i icenfiren-is. Ma yessefk-as ad iɛeggeḍ akken i Sidna Dawed ilan d aḥeqqi s lḥisab n Ṛebbi, acḥal akteṛ ay neḥwaǧ nekni ad nedɛu Ṛebbi s imeslayen-agi, mačči tikkelt kan, lameɛna mkul taswiɛt, mkul ssaɛa. Ɛlaxaṭer s imeslayen-nneɣ ara nettuzekki, neɣ ad d-yeɣli fell-aɣ uḥkam ass n lḥisab. D tidet ayen yettwakteb, issefk-as i mkul yiwen, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad iɛjel deg uḥesses, ad iɛeṭṭel deg lehdur. Lkutra n wawal yettili deg-s ddnub, lameɛna win yettaṭṭafen icenfiren-is d bunadem aḥadri. Win diɣen i yettaǧǧan i Ṛebbi ad iɛass imi-s d aḥeqqi. Kunwi yesɛan tibḥirin, tessnem ṭṭejra tettwaɛqel s lfakya-s. Ma d lɛali-tt ṭṭejra, lfakya-s diɣen d lɛali-tt, neɣ ma diri-tt ṭṭejra, imiren ula d lfakya-s diri-tt. Ma yella ubeɛɛuc itetten iẓuran n ṭṭejra-nni, ur tettili wara merra lfakya fell-as, ad ilin kan ifrawen iwraɣen ara yeɣlin s leɛqel ɣer lqaɛa, alaxaṭer ur ṣeḥḥan ara. Ɛni ṭṭejra ur telli ara d lmital n bunadem zdat Ṛebbi, a leḥbab? Ṛebbi ittqellib sɣur-neɣ tikli lɛali, ittilin am lfakya lɛali. Lameɛna, ma yella deg ulawen-nneɣ ddnub, ittilin am ubeɛɛuc-nni, tikli d lehdur-nneɣ ur ttilin ara d wid iṣeḥḥan. Lxir, tidet d ṣṣeḥḥa ur ttilin ara deg-neɣ, lehdur-nneɣ ad yili am iferrawen-nni iwraɣen, mebla ṣṣeḥḥa, itteɣlayen ɣer lqaɛa, ur sɛun ara lmeɛna. Lmumen Ṛebbi n tidet ad ittwaɛqel s lfakya i yettaru deg tikli-ines. Ma yettẓalla, yettseddiq, lameɛna deg lǧiha nniḍen ixeddeɛ, yettskiddib, yettawker, acu ay tenfeɛ ttuqqa-ines? Igad am igi d tidet ɛebden Ṛebbi s icenfiren-nsen, lameɛna ulawen-nsen beɛden fell-as. Iḥeqqiyen s lḥisab Ṛebbi d wid yesɛan ul iṣfan s idammen n lefdi i d-ifka netta. Alaxaṭer yettwakteb, idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Aẓar iṣeḥḥan ittak lfakya d iferrawen iṣeḥḥan deg ṭṭejra. Ul iṣeḥḥan, ul i yeṣfa Ṛebbi, ittban deg tikli lɛali d lehdur ittumelḥen s lemleḥ, yeɛni lehdur yeṣfan, lehdur imechuren, lehdur yuklalen aḥmad. Mi ara iqabel bunadem Sidna Ɛisa am umeslak-is, yeɛni mi ara yamen s wul-is akk belli Sidna Ɛisa yefka idammen-is d lefdi, ad t-iṣfu seg lbaṭel akk, imiren Ṛebbi yettak-as deg wul-nni iṣfan tikci n Ṛṛuḥ Lqudus, ilan d tazmert n Ṛebbi ɣef ara yettkel bunadem-nni. Imiren kan, s tazmert n Ṛebbi yettili deg wul-is, ara idum deg ubrid n tuqa. Ad yili am ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, i d-ittaken lfakya-s di lweqt-is, ifrawen-is ur ttisliwen ara, kra ara ixdem deg-s rrbeḥ. Kunwi iḥessisen iḍ-agi, Ṛebbi ibɣa ad ken-d-yefk tazmert-is iḍ-agi. Mačči iwakken ara ken-kabren medden ɣef lehdur d tikli-nwen lɛali, lameɛna iwakken ara yettwaḥmed isem-is deg-wen. Iwakken ass-nni mi ara tbeddem zdat-s, ad tettuzekkim s imeslayen-nwen, ur tettwaḍeggrem ara ɣer times n dayem. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d taqrumt, kunwi d tiriwa. Am tara ur tezmir ara ad tarew lfakya ma ur tettaṭṭaf ara deg taqerrumt, ula d kunwi ur tezmirem ara ḥaca ma tzedɣem deg-i. Win izedɣen deg-i, deg-s i zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Baba. Mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra." Aytmaten d isetma Leqbayel, mi ara tekkrem azekka ṣṣbeḥ, uqbel ara tebdum ccɣel-nwen, sutret-as i Ṛebbi ad iṣfu ulawen-nwen, iwakken si lɛawanṣer-nni ad iffeɣ ala wayen ara yerren lɛaḍima i yisem-is. Ma tessutrem-as akka, ilzem-awen imiren ad tqeblem lefdi i d-ifka si Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma tqeblem-t, imiren ulac ayen ara tugadem ass n lḥisab, mi ara tbeddem zdat-s, alaxaṭer imeslayen-nni icemten d ddnub ilan deg wulawen-nwen, zik ur ittili wara.